Bucket ekskavator yang berbentuk segitiga, atau sering disebut sebagai V-bucket, atau trenching bucket, memiliki fungsi utama untuk penggalian parit trenching drainase atau kabel dengan sisi yang miring atau miring secara presisi. Berikut adalah fungsi detail dan karakteristik utamanya. Membentuk parit berbentuk 5, bucket ini didesain khusus untuk menciptakan saluran air. Parit drainase, atau parit kabel dengan profil berbentuk trapesium atau V yang rapi. Pembuatan parit pada lahan luas sering digunakan untuk proyek pengerjaan tanah yang membutuhkan alur pembuangan air secara masif, efisiensi kerja, mengurangi kebutuhan untuk pengerjaan ulang finishing secara manual karena bentuk V dihasilkan dalam sekali galian. Aplikasi khusus umumnya digunakan pada ekskavator berukuran besar hingga sedang karena kompleksitas desainnya. Secara ringkas, fungsi segitiga dan V pada bucket ini adalah untuk efisiensi pembuatan parit miring dengan kemiringan sisi yang seragam.